Matthew or Luke na agama ikuha at individu na agigyan katan sa templo. Ako si ayayas na kung isang panagdayaw na. Bakit mo ito? Sumahan siguro mga ng outreach na. Sumahan na tayo church na. So, blessed ang taong iti balay di Apo. At awan mo sa bali naman maraming nagpaisunod. Ada tayo iti balay di Apo saan nga limang padayaw kanya na maikari iso na iti amin na dayaw, iti amin na panag-yaman. Pagtangat sa pa, ibigay ko man sinaksak po. Anyangan nga rin ibibingay, mga ibibingay, mga amin na dyan nasaksak do. But, basahin tayo man and tumakder tayo basa tayo na mararat tayo. Ijay, John chapter 9. John chapter 9, 31, hanggang nakalpas tayo ng istorya na ito. Ita, kabayatan na lumabas ni Jesus, nakakita iso na itimay sa alalaki abunse. Manipod pa ini na iyanak. Tinamag tagiti adalan na kenkwana. Rabay, si asino kadi tinagbasol. Dahito'y kadi alalaki, wano dagiti naganak na. Nga iso na kat na iyanak. Nga bulsot. Simbungbat ni Jesus, saan ang nagbasol dahito'y ang lalaki, uray pa'y dagiti naganak na. Ngam gabu iti dayta, dagiti aramid ti Diyos at maipakita kenkwana. Masapol nga aramidan tayo dagiti trabaho tinanibaon kanya, kabayatan nga aldaw pa'y laon. Umayos ti rabi, kat saan kat awan ti makabaol nga agtrabaho. Kabayatan nga adaak dito'y lubong, siyak ti silaw ti lubong. Kalpasan nga imbaga ni Jesus dagito'y abanbanag, nagtupra iso na iti daga, nangaramid iso na iti pita, nga adatupra na, kat pinulutan na ti mata ti lalaki iti pita. Imbaga na kenkwana, maban ka, agbugo ka ijay pagtigusan ijay silowang. Pinmanaw marot ti lalaki, nagbugo ken nagsubli ang makakita. Kalpasan na, ibagbaga dagiti kaaruba iti lalaki ang nakakita iti kenkwana nga agpalpalama. Saan kadi aday ko'y lalaki kat isigod nga agtutugaw kat agpalpalama. Ibagbaga dagiti daduma wen isuna dayta. Ngam ibagbagamot dagiti daduma saan kas lalaeng isuna dayta. Ngam ibagbagana siya dayjay. Imbagada kenkwana kasano nga rod analukatan dagiti matang. Sinmongbat isuna nangaramid iti pitak ti lalaki nga agnagan iti Jesus. Ken pinulutan na dagiti mata ket imbaga na kanya mapan ka ijay silawam ket agbugo ka. Isu an napanak ket nagbugoa ket nagsublin dagiti panagkita. Imbaga na kenkwana. Imbagada kenkwana sa dinno ti ayan na, sinmongbat iso na, saan ko nga ammo. Inpanda ti lalaki asigod abulsot iti ayan dagiti Pariseo. Ita aldaw apan naginana, idi nangaramid ni Jesus iti pita, ken idi linukatan na dagiti mata ti lalaki. Ket dinamag manen dagiti Pariseo, lukas ano ang naawat na ti panagkita na. Imbaga iti lalaki kadakwada, inikana iti pitak dagiti mata, nabugwak ket makakita akon ita. Imbaga dagiti daduma a Pariseo, saan ang nagtao iti Dios dagiti lalaki kaputa saan na asin nalimutmutan ti aldaw a panaginana. Kinuna dagiti daduma, kasano at imay sa atao nga nagbasol ket makaaramid iti kasta a pagilasinan. Ngarod adda ti panagsisina kadakwada. Isu at dinamag naman ng tibulsot a lalaki.
Anya ti maibagam maipapan ken kuana gaputan inukatan na dagiti matam kinunati bolsek a lalaki propeta isuna ita saan natan anamati dagiti Hudyo iti maipapan iti lalaki asigod a bolsek ken nakaawat iti panagkita na agingga pinayaban na dagiti naganak iti lalaki a nakaawat iti panagkita dinamag dagiti naganak na daytoy kaliti anak yo ngay bagbagayo anay anak kabulset kasano ang makyakita isunan kita simumbat nga ron dagiti naganak na kadakwada amumi adaytoy ti anak ni ken naiyanak isuna a bulset saan mi nga amuno kasatno ang makakitan isuna ken saan mi met nga amuno si asinno tinanglokat kadagiti matana damagen yo ken kuana nataungan isuna kabaulan nan ti agsao para iti pagina imbagada giti naganak na dagitoy abanbanat gaputa maputenda kadagiti Hudyo kanalpasen ang nagtutulag dagiti Hudyo ang mapapanaw iti sinagoga iti si asinnuman ang mangibaga ni Jesus ket Kristo gapu iti daytoy imbaga dagiti naganak na mataengan nen isuna damagen yo ken kuana isu nga iti maikadua a daras pinayaban damanen ti lalaki asigod a bolsek ket kinunada ken kuana item ti dayag iti Dios amumi daytoy a tawo ket managbasol ket sinmungbat dayta a lalaki saan ko nga ammo no managbasol isuna ngem daytoy ti ammo bolsek at iti nga makakita akon kita kalpasan na imbagada ken kuana anya ti inaramid na ken ka kasano anong nukatan na dagiti matam sinmungbat isuna imbagakon kadamayo ket saan yo kayat adenggen apay ta kayat yo manen amangen saan yo met akayat ti agbalin nga adalan na kayat yo kadi nakaunget da ken kuana ket kinunada adalan na kanon si kami ket adalan ni Moses amumi ang nakitungtong ti Dios kini Moses ngem daytoy a tawo saan mi pay ammo no sa denno tinagkapuan na simungbat ti lalaki ket kinunana kadakwada apay nakakaskas daaw daytoy abanat asaan yo nga ammo no sa dinno tinagkapuan na ngem linukatan na dagiti mata ammo tayo asaan adendenggen ti Dios dagiti managbasol ngem no ti si asinnuman ket agrumbab iti Dios ken araramiden na ti pagayatan ti Dios dengdenggen isuna ti Dios manipod idi na irumiti lubong saan pay pulos anang gan nga adda ti si asinnuman anang lukat iti mata ti tao anayanak a bolsek no daytoy a tao ket saan ang nagtaod iti Dios awan ko man ti maaramida na sinmungbat ka ket kinunada ken kuana da kayo asang kamaysa ket nayanak iti basbasol ket tao ay ketata isurwan na kami kalpasan na pinapanaw da isuna iti sinagoga nangeg ni Jesus a pinapanaw da isuna iti sinagoga nabiro ka na isuna ket kinunana ken kuana mamati ka kadi iti anak ti tao sinmungbat isuna ket kinunana sino kadi isuna apong ta tapno mamati akmet ken kuana kinunana ni Jesus ken kuana nakita mo isuna ket ti makitong tungtong ken ka ket isuna kinunana ti lalaki apo mamatiya kalpasan na nagrupab isuna ken kuana apo plus malaylayaw kagaman kami daytoy nga sa uyo yaman kami kakinunayo nga dagiti sa uyo kasi bibiyag isugan karaon dagiti nga karawani kararag ni apo nga kasaktugaw kami apo sa kaanan ng pagtangamalong pakanon da kami apo painuman da kami apo Diyos maning sanpada apo katagipin nga sa uyo at biyag da apo Diyos iti uneg mi apo mangpapigsa apo Diyos mangnayon pay apo iti pamati ken iti ayat ken iti panakaammo malinted mo iti tunggal sa kanakami agyaman kami bindisyonan maragata iti pinasasaon ket madayaw ka apo Diyos kasurwan da kami apo ket nga oras babaon ka dagiti nga saon ideklarami ti kita pudno ti sauyo saan apo Diyos nga agsubliken ka nga awan aramida na apo ngem pagtrabahom apo iti puso tunggal maysa madaydayaw ka in Jesus name amen. Daytoy nga istorya title lang tayo nga anak nga dito nga sa title ngam daytoy mabalimban nga title lang tayo kung namong tayo man nga tanga
ti bilag ti testimonyo. Adu ti maada ada iti daytoy nga istorya nga iti daytoy nga bundaway, iti nga malam, kalaot tayo man ti makita tayo ditoy nga ti bilag ti ti testimonyo. Ti testimonyo by the way, no anya ti inaramid ngay ni Apo Dios kanya tayo. Karam adwan ko ti testimonyo ito ikaw no anya ti inaramid tayo. Inaramid ni Apo Dios, ma-highlight nga dyan inaramid ni Apo. Di dyan ti testimonyo kat agyaman tayo kada ti testimonyo yung tani Apo Dios kat nagtrabaho. Iso nga i-highlight tayo dagya injat inaramid ni Apo. Ala linukatan na ti panunot na ito kasla testimonyo ni Sister Presi. Linukatan na dyan nakulaapan ng mata na ito yung anti. Kaslamot iti testimonyo ni Brother David. Linukatan na ti ruangan ti Canada. Tapno ito'y na masarakan, tapno ito'y na matungpal jay sumbat ti kararan nga mauwaw man kumagi ni Apo Dios, sa pulo naman kumagi ni Apo Dios. Iti libro ti Aramid chapter 17 verse 26 to 27 kuna na ijay ngay nga ni Apo Dios kat iwagas na ti boundary ti tao, ti lugar na papanan na, iti tiyempo, iti biyag ti tao, tapno sarakan na. Ada tidak rumah isu nga ide Hong Kong nalaklakan nga umay kay kita tao ta ide ket narigat nga permitib yan na uyong ti adu nga amamo no man pay adda dagiti naaanos met ngem kaaduan na ijay ngay nga kwa ijay nga impalubos ni Apo Dios kunana he had set boundaries isu natin ang ituudin iti lugar iti panawon iti maysa nga tao iti turungan bayat iti panagbiag na tapno sarado na ni Apo Dios. Kaadwan na mangipakumbaba nga iti mapan makibaa nga kuna tayo apan makikatulong. Tamak jay Pilipinas kung teacher ka, uno nurse ka kuma, uno anya ti profession mo kat mapang jay Hong Kong kat permiti pa nang umsida kanya nakatulong ka kasi katita taga-amin kasla ngay maawan jay kaslakas jay iso nga ni Apo Dios lang ta amin tinangilokat agyaman tayo iti Hong Kong pati Hong Kong iso tinaaramat tapno dagiti dadunga pa nga trabaho ti believers kat nalukatan malagip ko ni Pastora Judy nga Piakyaw ni Pastor E.J. Edmonton iso na ti kadwami ti evangelism ministry iti Hong Kong iti 1994 Pinmanaw I think po 1994 in May ito'y Canada kat idi sort da mutis wendo iti Hong Kong ang pasitlaeng hang nakaslatis wendo yo ditoy ket uray mo ijay nga kabasit ngay nga sasahod di man na aramat da nga nang nanibang na aram una ta handog nga magmagnati ni bisag mo bay Canada nya handog nga magnang mapan Singapore handog nga magnang mga panisong na ijay Malaysia uno adin no pay nga lugar nga na-open babaon iti resultan ti testimonyo dagiti naiyang apon ijay Hong Kong isu nga naadda dagiti nga trabaho testimonyo dagiti resultan ti panakabagbaliw iti biyag katanga malum kitaon tayo ti bilang ti testimonyo iti biyag na daytoy nga nabulsek nga lalaki panunod kitaon tayo no basbasaon tayo i-request ko laon no siya ti magsursuro basaon tayo lukatan tayo ngay ti puso tayo ti panunot tayo ti lapayan tayo tapno uray basaon tayo lang nalpasan ko man dyan yung sakit no binasa tayo ngay basaon tayo dyan istorya kat tumungtungan ko man ni Apo Dios tada ito'y kat saan ko man awan ko man nayon nan naan-anay ko man umanayan ko mangay tanabilog ti sa unti Apo iso nga aswiri kas agbasa tayo tunggal agbasa ti mangisuro ditoy ilukat tayo tapno ni Apo Dios ket tumungtong tapno dagitoy sao nga sinibiyag kuna tayo tatkoy at tayo agsapa at dati imbitasyon ni Jesus kuna na umay kayo kanya dagiti mauwaw umay kayo kanya tasyak ti ayan ti panakainag kung kas ano maaramidan tayo di jay maman tayo jay sa una kaawat kat ni Jesus po mga darupon tayo kumatagta sino ti adda itakta itinagabautan tayo ti Santo Espiritu
ngam sakbay nga kuna tayo man ni Jesus ti access tapno makapan tayo iti si bibiyag nga ubog ta iso na ti mangted iti dayta kada tayo ni Jesus ti mangted iti Santo Espiritu ni Jesus ti iso na ti dalan kuna na umay kayo kanya pas na kuna na ijay babae ijay gatang ay ijay ubog kuna na nga no among laong kumang nga rin pilalaki nga kasasaon mo iso natin mabalin nga mga ito tanong kasi bibiyag nga ito o minamukakot saan ka nga makuwaw oray ka anong tupay iso nga ni Jesus kat ni Jesus nga dahita iso na dahitoy as he went along oray ito'y first sentence oray dahitoy laong ngay as he went along kas magmag na ka na nagayan ijay first tayo kit idilimabas ni Jesus ijay tanlo nga panagnaod na ay ijay tanlo kat kagudwa nga naud-udi nga taon na itiraw itaga awan ti inararamid na no saan nga nagministro napan nang kasaba napan nang sabsabot iti kasapulan nang ag-agas kadagiti pilay kadagiti bolsod kadagiti tulong kadagiti singkol kadagiti nabay nga espiritual ng katibiyag kadagiti mabalbalog iti biyag ka man ito iso na iti waya-waya iso inobra na iti tanlo at kagudwa nga taon iti maudi nga biyag na ito iraw ti daga iso maitata nga agsapa linmabas ko na linmabas ket nakita na ti maysa nga lalaki nga bulusot nga naiyanak nga bulusot iti pagnagnatayo nga kas Kristiyano saan nga mabalin nga saan tayo nga magna iti lubong tano saan tayo nga magano nakafocus tayo lang ijebiyag tayo awan din makita tayo nga kasapulan saan tayo nga makita dagiti at kasapulan iti daytoy makita tayo ni Jesus ket napan he went along ket nakita na daytoy bulsa anya nga kasi di makita no pagpulong ta anya di makita ta no nakafocus ta lang kay ibiyag ta ngem ni Jesus ket napan ket nakita na kunan dagiti nagdamagda kitan tayo ati adangay ti kina dagiti disipulo ni Jesus ket adati pagka judgmental da inuukumdan de tao kung ada sinod nagpasol definite kasi sigurado kadat nagpasol pas lakas de tonon ti sarita da at disipulo ni Jesus dagitoy isu nga possible nga dayta nga uray kadagiti namati ket adati kas de nga panunot na peryodo nun hantay nga amo da sitwasyon ket kuna nga sinod nagpasol isu na wala ni tatang na handa nga nagpanunot kas ano nga naiyanak maron nga bulso abay makapasol isu na wala isu na chat ni inana kas ano nga ipagatayo nga isu nagpasol ngem kunan ni Jesus awan tinagpasol saan nga isu na saan nga daytoy nga naganda ngem saan tayo nga alawon daytoy nga mang upos iti sarita na nga amin ket nagpasol ta amin na tao ket nagpasol ngem ti sarita na ditoy anya launay ayat inarami da kapakadosaan da tapno bulag daytoy nga anak da an infirmity can be an opportunity for God to display His glory. Uray daytoy nga bulsot kinabulsot kuma uno kakurangan kuma ket mabalin nga paay nga panakaigloryan ni Apo Dios. Saan nga failure? Saan nga in plano ni Apo Dios dayta tapno anati ko na dyan. Kita naman ito kanina. Tapno dagiti aramid ti Dios maiparangarang ken kuana. Kung sino kanya na jay tao. Isu nga naadaan iti testimonyo. Ta linukatan ni Apo Dios ti panagkita na. Tidakes na idinalukatan ti panagkita na takunan mo't ni Jesus ganin nga engka nagtugray jay daga inalan na ket puligad na jay mata na daytoy nga bulsot kuna na engka jay siluwang ang kaugasan kay sa mata. Isu nga kas ano ngay nga makita na nga kay ni Jesus ket pinmanaw ni Jesus pinmanaw nga isu na napan nagbugo ijay siluwang. Isu nga saan na nga amo saan nga makita
Ngam amuna nga daytoy Jesus. Amuna nga ni Jesus ket isu na tinang lukat ijay matana ta isu ket imbagana. Dinamagda kay ginagapu isu na ijay siluam ket nakakita daytoy nga bulsod. Kuno dagiti kaaruba kuno na isu nga ti pinakauna nga makita iti panakabaliw ti biag mo. Ti pinakauna nga makita iti testimonyom jay kaarubang. Kunan dagiti kaarubo da ay saan kaya nga isu nga daytoy jay bula jay bulsod nga agpalpalaman. Anya ti makita tayo ditoy, ti pagpaganda ditoy, ti Jesus, ti tao kasi nagit ni Jesus, nga binyang ni Jesus iti biyag na makita ti ebidensya. Makita. Saan nga mangod, saan nga baga, nagunagin ako, nagbalbaliw ako, saan nga kasjay. Makita. Tadag ito'y nakaaruba ko na ay saan kaya nga din dyan bulso. Kapag mo ito makakita mo ito. Kat inton nakita da agdamagda. Kastamot. Ti kadakalan nga milagro nga mapasamak iti biyag ti tao, ti pa nakabalbaliw. Ti pa nakabalbaliw, ti pa nagpanunod, ti prinsipyo iti biyag. Awan pulos ti makabaliw iti klasin ti pa nagpanpanunod tayo. No saan laon nga ni Apo Diyos. Isungalit dyan yung testimonyo tayo. Nagturong nga ti panunod tayo at maipagkapukan niya na. Isunan nga ti turong ti biyag tayo. Isu na you are my everything. Sikati amin ko. No idi ko si kaday ko nagadu ti plano na nagadu ti kwakot amon nagiti kagayem mo amon nagiti ka pamilya ket idipigmati ka ket nag-turn around ka bisag sa bali mo tunon daytoy nga taon makita ay daytoy man nga tawo ket ambisyoso daytoy man nga tawo ket uray mo kalidana ti kadwa na tapno lang matungpal na jay pangarap na ket ni abay tatamot tunon ket kastoyen di jay ti testimonyo panakabal-baliw ti biyag isu nga makunangay nga ti testimonyo, ti bilog ti testimonyo napiksa nga ang mensahe uray awan saritaan so para mo dyan sarita kaagsaritaan but ang mabalin nga kas pagrigan ko man ni Brother David Kuma o nangang tayo ti istoryana sumusurong ka iti politiko kat kumukurakot da in-enjoy da ti makukurakot na kwarta kat narabragsak da awan ang yaman na ngam no takta oray kas pagrigan ng madaan iti chance nga agserbi ka iti politician saanan nga ragragsaken kung anang ay saan nga mabalin ti kasta saan tayo mataktakawon ti kaban ng bayan kat tayo iragragsak unoon tayo iniblibre. Saan na kasjay? Kat ijay nga makita ti panagbalbaliw. Ijay nga makita jay inaramid ni Apo Diyos iti biyag na. Di jay ti testimonyo na. Alakot no nakita dagiti kas pagarigan kon nga oy apay mo tunon sa bali no daytoy nga kadwa tayo. Umayon jay sumarunong jay panagdamag. Kay iti daytoy nga istorya nagdamag da. Apay kas ano mga kita ket kunana ni Jesus ada ti tao nga ni Jesus nangala iti pita binasana ket inbuli ket daytoy mata kunana nga nakugasan ket idi inugasan ket nakakita di jay ti testimonyo na jay inaramid ni Jesus nga nanglukat ijay matana ket no ituloy tayo nga itaon daytoy na istorya na minabu nga imbagana dahil didinmanon kadagiti Parisiyo kunada ay nareta inimbestigar da ket kunada sinot nang agas kanya kas ano nga naagasan ti mata namintalo ta idiin may ket kunana ni Jesus inulit na isuwat ti testimonyo Zunga uray ti panag-share tayo, ti panag-ibingay tayo, testimonya ko nada. Isu adi ti ibingay tayo. Isu ti ulit na, isu inulit na. Saan nga mapnag dagiti Parisiyo. Ket ko nada, ay nati naganak na. Saan nga mamati? Uray mo saan nga mamati ti lubong.
ngem ammo tayo nga ada ti testimonyo tayo, ada inaramid ni Apo Dios iti biag tayo, saan tayo maekspektaron nga pumati da amin, ada no ala kadagiti mangkudkudya. Ngem saan tayo nga paiguyo uno saan tayo nga pahabak kanyada, ituloy tayo at nga mangibaga. Ije pangatlo nga daras na dinamag ka isuna, inalpas ng imbaga tayo nagadak na nga, uwan isuna tayo ito anak ni. Ngam ko na, kita nyo in dinayda, in libagda, uray ang muda nga ni Jesus, kuna na masabi nga mo. Nataungan mo ito isuna, damagan nyo ang isuna, ada isuna iti edad, damagan nyo. Okay? Haan awan niya, tinang suportahan, ije nga testimonyo na, ngumuray. Idi pangatlo, dinamag man ang dagiti, pinasublin man ang dagiti Parisiyo, isuna. Kat inulit na, kat kuna na, ay kaya tumutunan pa nga mabatikan niya na, ay kuna na nga di, kasapaan na kami. Sika nga na iyanak iti pasun. Dagiti Parisiyo, isuda dagiti mangisurusuro iti lintag. Kat isuda dagiti mangililibit iti bagpagida nga amuda ti lintag, isuda ti purpurno, isuda ti mga mo. Ngampura ni Jesus, maagda, awan ti amuda, abay, unta sa andangat, sinurot isuna sa andangat, pinani isuna. Kata ito'y nga pulag, no, kung siyang da, iso tinaandaan iti testimonyo, nga nabilog. Mamati ang nga, uray pa dito nga testimonyo, no saan man nga nailalan nga alo di pinmati, ng uray na iti kakaarubag, gapu iti dito nga pulag, gapu iti testimonyo na kung pinmati dati ni Jesus. Pinmati dati ni Jesus. Amin tayo na ikan tayo iti testimonyo. Kat dito yung testimonyo tayo iti panakabalbalin tayo manay na inayunan, iti inaldaw, nga aramiden ni Apo Diyos iti biyag tayo. Iso nga tunggal Domingo, tunggal Gimong, tunggal Bible study na maminsan, ada iti testimonyo. Agpapay tayo, iti aramiden ni Apo Diyos iti biyag tayo. Iso nga ti intraran tayo kat agyaman na kini Apo Diyos. Takastoy. Napanak ijay kat ni Apo Diyos kat kastoy tinaramid na kasjay. Mahighlight nga dyan inaramid ni Apo Diyos. Iso nga agyamyaman ka, makipagyamyaman mo dagiti agdugdugdug. Ta idirektoy nga bulag kat nakakita saan lao nga iso na tinagyaman. Uray lang tinaganak na, uray lang ti kaarupa, dagiti amin na nakakita, undo saan mo yaman dagiti Parisiyo. Tako na lang ang managpasok dahil ang tao. Ngam dahil ito'y nga bulag tinmakder ijay testimonyo na, kuna na, nung managpasok dahil ito'y nga tao, apay garon na nakaaramin iti kastoy, apay garon nga ligaw patan natin mata. Sipod iti punganay, awan pa iti tao na nangagan tayo, nga nang lukat iti matan tinaiyanak mabulsag. Awan ti makapada, iti inaramid ni Jesus, iti biyag tayo. Iti panagsakripisyo, mabalin nga isakripisyoan tayo, iti pada tayo nga tao, ngam awan tayo pulos ti pumada, iti sakripisyo nga inaramid na natay, gabukan nga tayo. Managpaso. Numaminsan iti tao, adamat ajay, akarat mo ina, wano ama, ko na mga isyak lakuman. Iti lugar pada iti anak yung lupa pada ngay jay kwa siya kung kumati ng lakam pada kasjay numan arami din natin kasjay para lang iti may isang tao para may jay anak na uno po ang mga isakripisyo na ng ni Jesus na tayo kapukan niya tayo ang amin tapno maadaan tayo iti testimonyo nga iti dahil na testimonyo kung iso na di mapadayawan iso natin maitangkay. Iso ibingay tayo. At dalag iti mangisurusuro, nga basta mangisuro na testimonya. Mayat itjay. No ti isurong kumakakararan, mayat nga ti ikastam nga mangisuro ko testimonyo. Nga no ti isurong kumakakpanag jay perseverance kuma, jay panag-ibtur, mayat kumangay nga, iso ano maglaw yun na mapansin nyo,
dagiti convention o dagiti anniversary, ti pasuruan da iti kas pagarigan no faithfulness, jay tao nga dati testimonyo na iti faithfulness. Katlo umay ti faithfulness katlo na dami Pastor Delon apay wala iti kapayag ti panawon kasama iso na kadagiti mo na nga agtutubo nga naawagan iti daytoy nga pamilya ken adda aging ganita. Da iti daytoy nga pagpagnaadu ti kapadasan. Adu ti iyog ti kabusor kat numang parmeng mang idyop kuma iti panagayat tayo ken panagserbi tayo iti Apo Dios. Ngem na mapagbalbaligyan tayo tunggal sabten tayo nga kapadasan. Pasamat tayo nga pasamat. Manay ngayunan ti testimonyo tayo rumigrigat mo dagiti testing ngem manginanaman tayo nga ni Apo Dios ket adda isu na ti mangpatigsa ken mangpataged isu nga saan tayo nga kabuteng. Ngem sa tayo ako mga silipay siha nga kasjay kadida tayo magudto na without ever challenge God. Ta isu na ti kalalaingan amuna no anya ti kaya tayo amuna no anya ti danunan tayo nga maituran nga kaya tayo adi nga sanguan. Tapno tunggal kapadasan no tunggal kwa nga umay agbalin nga testimonyo mainayon iso nga mapno kumatbiag tayo kumaiti testimonyo. Inaramid ni Apo Dios iti biyag tayo, ti pundasyon tayo nga testimonyo, di panang lukat na iti mata tayo, panang lukat na iti lapayag tayo, panang baliw na iti daytoy nga puso. Tabay by nature uno ti katatao ket rinuker ti puso ti tao, narugit. Ngem dinalusan na ket inkenteg na ket simsimparo na. Saan tayo nga adda ityayan ko na ni Pablo ko na ng word not there yet. Paabahan palaon. Iso nga kasapulan tayo. Di adan tayo kagsapa. Uminom tayo nga uminom. Tapno kanayon tayo nga kanayon tayo adi nga napigsa. Kanayon tayo nga refresh. Kanayon tayo nga napnutibiyag. No may ayos ni Santo Espiritu tibiyag ti maysa nga tao. Palanglamtuon na jay pamati tayo panagserbi tayo. Ken sagsagida na dagiti dadalapuson tayo. Dagiti makalkalangan tayo, dagiti environment tayo ta karayan karon. Ti karayan ket napnapno itibiyag ko na tayo. Isungay ti kwa iso haan tayo nga jay haan na tayo jay para discourage, haan na tayo jay para po sabsabido, haan kuma pas ano tayo mga professor yan mga gawin na testimonyo nung innal daw iso ti kwa tayo nga dagiti palubusan ni Apo Dios pagpaligyan tayo tapno patuloy nga apay up ti testimonyo itibiyag tayo. Nang rugi ti panakalukat dagiti nga mata panangapalbali ti panagbiag impay up and victory baligi kalpasan ti baligi agbiag tayo ti baligi ta naadag tayo ti convention ko na tayo nga napasan pinagpas ni Jesus. Inted na ti baligi. Ngam umararat tayo tapno maipatungpal dayta. Wen baligi ngam nga umay nga automatic. Isu nga kasapulan ti panagmararat, kasapulan ti uminom, kasapulan ti mapan iti sao ti Apo. Tapno agnay-nay ti baligi tayo kas maysa nga Kristiyano. Amen. Uray dagiti agtutubo. Testimonyon ti pre-believers daytoy. Nagbogrogyan na dagiti napan nga kasaba, dagiti napan nang share, dagiti step, dagiti agsagsagan iti kalsada iti bagyo, dagiti agtintinda, kinausar ket dagiti agtutubo. Isu nga da kayo man nga agtutubo makarit kayo.
Ta saan kayo laon nga para iti music ngem aramaten ni Apo Dios ta kayo nga mangiapon. Lagi anak nako ket babakot dalijay. Dahil sagsagan ket babakot dalijay. Ngem tinaar-aramat tiin mo na nga inted ni Apo Dios iti bishop kayo ket dagiti agtutubo. Pinaapoy na dagiti puspuso da. Ti vision ni bishop. Dahil ito'y nga naimbag na damat umula, ito'y nga ebanghelyo nga itumanon, iti sino-sino itjay adayo asideg. By all means, iti amin nga wagas. Kung agyaman tayo ka, dagito'y nga agtutubo, dagito'y nga estudyante. Kung isog inusar ni Apo Dios itjay nga panahon, testimonyo dahil ta. No kas ano nga nang rogi dahil nga pamilya. Ada ti testimonyo tayo individually, ada mo ti testimonyo tayo as a family. Isu nga ura ti kinaupupinda, ada ti testimonyo ni Pastor Leon, i-share ko lang. Mga ala ti criminology. Kat nalaing mo iti espilaan. Ngam idi umuneg ti sa ti Apo. Panakaamam mo na kini Apo Dios. Tumagtagdudan iso na iti espilaan. Lumalaing iso na iti panagbasa. Kat wala na kano kini ama na agsalon ng iti espilaan. So nga nakakamot kami tapang na. Sino rin ang mga boses matunganaw nga papasulong ng iglesia. Taapay lang manipulili ang apanan na ito anak ko itakot apay kastoy motan. Madi nanti agis bila. Nung irason ka ni Pastor John Iding, saan ang maawawatan ng espilaan? Nung maawawatan na iti Biblia. Isun pinaglakinanan. Testimonyo na laita. Saan ngayon nga, testimonyo ito, pangay, kas maibimbingay, makikita, jay aramiden ni Apo Dios. Anya ti inaramid ni Apo Dios kini Pastor Leon jay. Sinukatan ti focus na. Naawan jay focus na, I believe nga kahit na nga ang eskwela. Ngam kapot at isaon ti Apo kat nagbalin kanya na nga umanay nagbalin kay kanya na nga isulaon kas langay nga isun ti priority na focus na naglawag ti panang-awag ni Apo Dios kanya na iso nga nagsado kung saan nga nagpas ti eskwela na itataagin ka na itataagay iso na kadagdahin testimonyo ni dyan ni Apo Dios tinangarami. Agduduma ti testimonyo da ng i-share ko tatanga kalang tibilang ti testimonyo makabalbali ni tibiyag na gibigato. No kas ano nga pinaliwan ni Apo Dios tibiyag tayo iso ti mailingay kas makita da ket sumaludsod da awan tayo makinagsaludsod kanya tayo saan pumaan mo ngam nakasasagahan tayo nga sumumbat iti anyaman nga saludsod ay napasakan tayo sing amo nakasjay ay ni Jesus iti maitibiyag ko pinalpaliwan na tibiyag ko pinalpaliwan na tiklasin ti panunod ko kanti direksyon ko iti dahil pinabiyag at dyan ti direksyon ko saan na biyag na awan ti torturo mo na nga naragsak laon nga ragsak laon iti rabaw ni tala nga ada din no English ko makat kumada nga life with meaning life with direction. So agyaman tayo na ang amin tayo kat adati testimonyo tayo kat ikarit ko pagsaon tayo dahil tanang testimonyo wordless no adaman pagkurangan tayo adaman ta adati pagkurangan tayo nung kararag tayo masaan ko mga isuli bahal life ko mga isuli makita ni Kristo hindi tayo
ikinararag tayo, tapos pumigat tayo yung testimonyo tayo tayo matalpasan tayo church tayo, challenge pa niya tayo limang puno. Tata, siguro ko lang tayo matanga na puno tayo na area. No, ada tayo amin. Mungsi ingganit check tayo. Ingganit check tayo lang. Inter niya po Diyos tayo ito'y ada tayo itikar kararwa nga inordain na nga maiyapon nga umay ito'y nagdayaw. Kat imbatong nga ititunggal ng isa. Inikkan na tayo ititrabaho, kagkagatan tayo, paaramidan tayo, ihapon tayo. Ada titinudingan na, ada tiintudin na. Iso marunta tayo kung sarakan tayo isuda. Amin? Amin. Tumakda tayo. I want to end in the last verse. The second time around na iimay, kaya ito'y nabulsat, pangadwa nga darasan, nagdinawag kayo iti parisiyo. As ano, kinasapang na iso na, apay, kaya yung mamatikan niya na. Pinabungtandan, kat pinarwar na yung sinagoga. Idinangod ni Jesus, na inabog na iso na he was excluded kuno, tiniwalag tayo isuna imay ni Jesus. Kaya tapay ni Maysa mga panpanunod tayo saan tayo may Maysa ni kaanuman saan tayo may Maysa no ang amin ng kutin malikot kanya tayo at ni Jesus lata kunan ni Jesus kanya na mamati ka kali di anak ni tao. Kuna na dahil ito'y naagasan ko na ibagam na sino tapamati. Kuna ni Jesus, dahil ito'y aksarsamin takot ko. Nagmula lang iso na kung paisik ako ng agas kaya naman na. Ito resulta na ni Jai, ito plus na mga ibas na Diyos. Kuna na ni Jai, kuna na mamati ang ako. Mamati ang ako. Kinunana ket nagparintungon na nagdaydayon kay ni Jesus. Ije English ket ko na nga. Ito riba. A-close tayo dyan. Kunana dyan. Then the man said, Lord, I believe, and he worshiped him. Isunga tayo tuwing nga naagdaan iti testimonyo nagbaling naman nagdaydayaw na taon. Iso nga no agidaldalan iti worship dagiti worship team tayo kaslaawan mas pasamak kanya tayo nga adda tayo takas ba tayo nga timbagder nga positive adda ba testimonyo tayo dapat jay mangparparagsakan na kayo at dapat jay dayaw na masiyayaman na agitayag ti mga inagos kanya po nukawan din jay iso nga kararap tayo man kami nga uray kumalit to yung iglesia nangod ko at one time even the church there are souls that are a mission field. Uray dagiti tattao iti uneg ti iglesia. Adda dagiti dagduma nga saan pa nga nakainom iti danum. Tati pruweba iti evidence ti ebidensya nga adda di jay ito'y uneg agbalin nga managdaydayaw ti tao. Kat no awan-awan lang, pero magdaydayaw kung agmulmula na ti tao, agmulmulang at kung pupurniti, kikitao na makita mo. Awan, ijay. Iti tiyempo ti panagdayaw, kung na tayo, jay espiritu tayo kat makikonek, ngayon kini Apo Diyos. Jay nagbiag na espiritu kat makikonek, uminom kat umawat, dijay ti mapaspasamak kuma iti tiyempo ti panagdayaw nung iti tiyempo ti panagdayaw ket awan ti mapaspasamak ti tao kaya't nga sa awan pa dijay
Iso nga, let it be nga ora iti sentro biruhon tayo ngay. Biruhon tayo dahil dyan mga tao iti quadrants tayo. And irgi tayo nga ag-reach out. No kasapulan nga agwan-unwan tayo manan, isot aramidan tayo. Ikararag tayo. Kag iwagas ni Apo Diyos. Agyaman tayo ta. Intag ni Apo Diyos di adipon di Apo Pastora Susan that is equipping us. Kag tumutulog tayo nga uri agwan-unwan kag amo tayo. Kung ata, simple lang magkaya. Itod tayo dyan, inawan tayo. Ibingay tayo dyan, testimonyo tayo. Iso nga adati assignment tayo. Manipon tata, we look around iti quadrants tayo. No adda, dagiti, saan tayo mamangukupo? Saan tayo magpagangan iso na kakwasaan? No, as ipakita ni Apo Diyos, taday naglawag ito'y di jay pinmati, jay naadani iti testimonyo nga nakita kini Jesus, nagbaling, he worship Him. That I believe nga, iti unos ti biyag na rayta, nagbaling nga managdaydayaw iso na. Very visible, kanyayo ito'y nga aglilid, makita yun. Numan adadag iti tiyempo nga maminsan kung adalang di ang tatanang iti puso na kung agdaydayaw, that's okay. When you can tell. So nga homework nyo dayta, assignment tayo dayta. Tapno ngay kwa, nukas ano ti yaman tayo, kas tabat ko nga di, amin ko nga, that tunggal ngay sa kada tayo, kung ako malay ko ng testimonyo tayo. Ta iso pag tinabilog. Nakitaan tayo dahil ito, no, kasi ano nga din, nipindaran na dyan testimonyo na. Ura no tiniwalag na iso na. Kasi dyan tinabilog na testimonyo. Awan ti mga agbaga nga, ay saan agpaisuleta? Agpaisuleta. Binaliwan na tibyan ko. Let's pray. Malaydayaw ka, Apo Diyos, agyaman kami, at tuy kami, Apo Diyos, na si tatakder, Apo Diyos, iti trono ti grasyayo, Apo. Iti presensyayo, Apo Diyos, tatanga malong agyaman kami. Apo maminsan pa'y pagyamanan iti inaramid mo iti biyagdi. Panang balbalyo mo kada kami. Panang pidot mo kada kami iti biyag na awan ti kapaypayan na. Biyag, Apo Diyos, na awan ti kasaskan na. Kat inikam na kami iti direksyon. Kinumpletong tibiyag ni Apo Diyos. Pinainom mo na kami, Apo, iti santo nga espiritu, Apo, kat inmay, Apo, iti panakapnag. Kan ka. Agyaman kami, Apo Diyos. Kat kararag ni Apo Diyos, nga daytoy, Apo Diyos, ni inaramid mo kada kami, Apo Diyos, kat mabasan, Apo, dagiti tattao, paglawlaw ni. Oray pa'y, Apo, iti uneg, dagiti pagtarangan ni. Apo, kat idalan mo, paniiwagas mo, tapno sa pulon da, Apo, tinagtauda na, Apo, daytoy na testimonyo. Kat awan isabali, Apo Diyos, no saan nga sika. Apo, kararag ni Apo Diyos, pabilgem kadi, Apo Diyos, ti pagmati tunggal maysa. Tapno, Apo, intunudumteng, Apo, iti panagdadamag, Apo Diyos. Kat Apo, adaan kami iti tured, Apo, nga mangibingay, nga mangibaga, nga inaramid mo dayta, Apo, nga panakabalbaliw iti biyag mi, Apo Diyos. Yaman kami, Apo, patuloy ka kadi, Apo, agtrabaho iti biyag mi. Apo, uray pa'y, Apo, iti inaldaw, Apo Diyos, nga masamsamo ni Apo Diyos, at yaman kami. Inaldaw, Apo Diyos, nga angus, Apo Diyos, nga ititid mo, tulungan na kami, Apo Diyos, nga mangusar, Apo, para iti pakaidayawang. Mangusar, Apo Diyos, nga mangibingay, Apo, iti testimonyo. Apo, nga naaramidan, Apo, ti ebanghelyo, nga inawat mi. Awan ti sabali, nuhan ka si ka Jesus, nga nang balbali, iti biyag mi. Yaman kami, Apo, madayaw nga, Apo Diyos. Apo, silyo, Apo, dagit niya inadan niya, Apo, datang malam, Apo Diyos. Apo, pag irik mo lang na kadi, Apo, iti panpanunod mi, Apo Diyos, kat iwagas mo kadi, Apo, nga maipatumpang, iti biyag tunggal maysa. Madaydayaw ka, Apo, maitantanong ka. In Jesus' name, amen and amen.